Kamu pasti kenal dengan kartun Woody Woodpecker yang jadi kartun ikonik di era 70 hingga 90-an. Woody diidentifikasi sebagai burung pelatuk paruh gading atau ivory billet yang suka mematukan paruhnya ke pohon. Burung pelatuk paruh gading ivory billet atau burung Woody Woodpecker kini telah punah sob. Badan Urusan Perikanan dan Kehidupan Liar Amerika Serikat US Fish and Wildlife Service FWS secara resmi mengatakan burung itu punah pada 29 September 2001. Direktur Ornitologi di Cornell Lab, John W. Fitzpatrick, mengatakan alasan kepunahan beragam. Selain digunakan sebagai bahan topi, mulai dari target pemburuan kolektor pribadi hingga penerbangan habitat asli burung spesies ini.